Good evening, all resource person from the USA, Mr. Kevin Cook, Miss Rebecca Evans, Miss Beth Butler, and Mr. Will Smith, and Miss Sasikan Cook. Good morning, all Thai participants. My name is Somchai Rungsin, Community Development Department Manager of the Asia Pacific Development Center on Disability, in short, APCD. APCD is Regional Center implementing disability and development program in the Asia Pacific region. To move, it's okay, I continue, right? Okay. Welcome to APCD Capacity Development Workshop on Process to Development Disability Employment in the USA. Today, we Thai people will learn from all resource persons of the USA. This kind of the workshop is the regular program for APCD staff. However, we consider that the topic and the resource person we will learn from today must be benefit to Thai people who are working with and for persons with disabilities, especially in the area of the employment. Then we make decision to invite our networks and partners to join the workshop. Well, this let me briefly introduce Mr. Kevin Cook, who commit to be a volunteer of the APCD. We met him and Miss Gan Cook last year when they visited us in Bangkok. Mr. Kevin is the Cape Fear Regional Director. Today he comes with the team of the resource person from the USA, and Kun Muk, his wife, will support us as English Thai interpreter. I believe Miss Nunu and Miss Jam, APCD supporting team, has explained to you about how to use the interpretation room for Thai participants who need interpretation. We appreciate all resource persons and interpreter who will contribute your knowledge and experiences to Thai people. Even now it is late evening in your home. And after that, I would ask Mr. Kevin to introduce the resource persons and to move more. Then we can start the workshop. After that, around 10:40 to 11 Bangkok time, we will have a question and answer session. Then I will come again to be a facilitator. Kun Kevin, now the floor is yours. Sawadee krap. Sawadee krap. Pamchu Kevin Cook. I'm the co-founder of Cape Fear's Vocational Services. And until 2 weeks ago, I was the regional director. But now I moved to Thailand to start a new life in Thailand with my wife and daughter. And so I'm continuing as a consultant with Cape Fear, but my hope is to help the people in Thailand and to use my experience to be beneficial to others. I also hope to learn from Thailand and to learn from your experiences to help my partners in the United States. So today I look at this as an initial first meeting for different partners to get to know each other so that we can share ideas back and forth and help. I also have my wife, Dr. Sasikan Cook, and she is an assistant professor of marketing at Catawba College. And she's also a project manager with advertising organizations in Thailand. And she is not a professional interpreter. So we're very grateful that she's willing to help out today, but we'll also try to be mindful that, again, she's not a professional interpreter, so we don't want to talk too fast. We have Rebecca Evans, who is the unit manager for vocational rehabilitation in North Carolina.
And vocational rehabilitation is a government agency that works to help people with disabilities find employment. She is the manager over 3 counties in North Carolina: Alamance, Rockingham, and Caswell counties. Okay, thank you. Okay, thank you. And counties are like districts in Thailand. We also have Will Smith, who works with me at Cape Fear, and he is an assistant director in charge of Cape Fear's services in 4 counties in North Carolina. And we have Beth Butler, who's the executive director for Disability in North Carolina. And she has 20 years of experience developing inclusive cultures within businesses. And she has a lot of experience with international businesses as well. And so what we wanted to do today is to have more of a conversation than just a presentation. And so what we'll start with first is each of the participants will give an overview of their organization and the services that they provide. And so we will start off with Rebecca, and Rebecca will tell you a little bit about her work with vocational rehabilitation in North Carolina. I'm happy to join y'all. I'm very excited about this. I've been doing this work for 24 years. I work with people with mental health, substance abuse, developmental disabilities. And what we do is provide a lot of different services to help them be independent and work in the community. Some of those services that we provide, we do internships. So they go into a business and we pay the person with a disability to work in that business to learn skills so that they can get a paid job. We do what Kevin does, which is supported employment, where they have a job coach to go in and help them learn how to do a job. We also provide college training and specific career training so that the person with a disability has marketable skills for an employer. 80% of our funding comes from the federal government, and then 20% comes from the state. So we started Cape Fear's vocational program back in 2012. And we now serve 26 counties, and we've helped 3,000 people with disabilities find employment. We work with vocational rehabilitation, and we contract with them to provide job coaching. We help individuals with disability find jobs, and we help train them on the job so they can do the job independently. So along with getting jobs, we also want to develop relationships with employers. And we want our work not to be about disability, but we want it to be about the strength of the people we serve. And so what I mean by that is we don't want the employer to hire someone because they have a disability. We want to focus on what that person is good at and why they would be a good employee. And we want the employer to hire them for that reason. So our collaboration with vocational rehabilitation is very important. So we provide the job coaching, but throughout the services, we are in communication with vocational rehabilitation about progress. We also like to do community work.
And so during COVID-19, we developed a community inclusion program to share accurate health information and also to help with disabilities enroll in getting COVID-19 vaccine. The next person that I was with, and he has experience as assistant director, supervising job, and he also has experiences as a job coach himself. Hello, everybody. I am very thankful to be here. So I am Will Smith. I have been an assistant director with Cape Fear for 5 years. I currently supervise a team of 5 job coaches, and we work with VR to provide quality services for people with disabilities. And we also work to serve employers as well. More recently, I have been working in 4 counties, and before this, I was also a job coach myself. Will? Through job coaching, we work to assist with professional development. So that is helping somebody find a job, but it is also helping with developing long-term skills that can assist someone with their career. So we provide services from start to finish to assist with finding a job and then supporting the person, helping them find a way to have long-term success with their job. Over time, we have found many ways of implementing our services and establishing long-term partnerships with employers. And we have also found great ways to assist individuals in finding jobs. We take an approach that is unique to each individual, and through steady communication, we ensure that all stakeholders are satisfied with our services. Name is Beth Butler. Fatal. I was actually just married, so very excited to spend some time with you this evening. I am the executive director of Disability in North Carolina. We are a business-to-business network that is devoted to disability employment and inclusion. And our focus is to empower businesses across North Carolina to achieve disability inclusion and equality in their workforce, in their supply chains, and in the marketplace. Kevin shared earlier as well my background. I spent over 20 years working with companies here in the United States, helping them build cultures that are welcoming to individuals with disabilities. Disability in North Carolina is one of 28 affiliates of a national organization called Disability In that connects us to over 250 corporations across the country that are all committed to hiring people with disabilities. We have a number of programs that I would be happy to tell you more about in detail.
but in the interest of time, I want to save that. I will say we do host events throughout the year, bringing our companies together to talk about best practices in hiring people with disabilities. Good morning, everyone. น้องอัศดากรค่ะ I'm อัศดากรขันตี I'm working as Autism Thai Foundation. I am question is I am autistic and I'm glad to meet you everyone. I am as when each have a company as United States is disability. You have recommend as IT company for disability autism in United States. You guys, Kevin, Rebecca, Beth, Will, can you hear me? Yes. Okay, so Kun Asadakorn, he's working for the organization about Autism Thailand. He wants to know where, if there are any organization in the United States, especially in IT section, that hiring people with disability. In North Carolina, we have a new program. It's called Link It, LINK It. So Link IT. And it's specifically for people with autism working in IT companies. And it's a very successful program. ก็คือคุณอัศดากรคะคุณรีเบคก้าตอบว่าในเฉพาะรัฐนอร์ทแคโรไลนาค่ะจริงๆแล้วทางหน่วยงานที่คุณรีเบคก้าทำอยู่เนี่ยเขาได้สร้างโปรแกรมหนึ่งขึ้นมาโดยโปรแกรมนี้ชื่อว่า Link It นะคะ LINK แล้วก็ IT ซึ่งเป็นโปรแกรมที่จริงๆแล้วสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยให้ผู้พิการเนี่ยได้ทำงานในด้านนี้โดยเฉพาะแล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลย For at a national level, I companies like Facebook, Google, many tech companies. IBM has been big in this space. Microsoft, big in this space, all committed to building disability strategies that include hiring individuals with all types of disabilities, but including autism for sure. ค่ะก็คือคุณเบสนะคะบอกว่าในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ใช่เฉพาะรัฐนอร์ทแคโรไลนานะคะแต่ว่ามีองค์กรเช่น Facebook IBM Google นะคะที่จริงๆแล้วเขาสร้างกลยุทธ์ขึ้นมาเลยในการที่ระบุแล้วก็เจาะจงว่าเขาเนี่ยจะทำการจ้างผู้พิการโดยไม่ใช่เฉพาะแค่พิการด้านใดด้านหนึ่งนะคะแต่อาจจะเป็นในหลาย condition โดยรวมถึงคนที่เป็นออทิซึมด้วยค่ะ I'm very interested that you talk about the job coaching in America, North Carolina. And I would like to know about you say that about job coach will train disabilities before hiring people with disability in any company in the USA. So I would like to know how to have any feel like course for training the people with disabilities. How to make a process to train the people with disabilities and which and your courses or training, what do you have the skill or the subject that train disabilities before setting them to the
the company. And I would like to know blind people in the USA what is their career to do for the career in the USA. Okay, so there are two questions, guys. One, what are the processes in terms of how to train people with disability, with topic, with subject that you train them with, as well as the second question about what are jobs for blind people to do in the US. Okay. What Kevin does, or Kevin's agency does as a job coach, the person already has been hired by the employer, and the job coach is working side by side with the person, teaching them how to do the job on the job. So the person has already been hired. And it's like an extra support person. The job coach is an extra support person. So that's one part of my answer. Okay. คุณบรูเบก้านะคะตอบว่าจริงๆหน่วยงานที่คุณเควินเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือก็คือจะช่วยเหลือผู้พิการที่ได้รับการว่าจ้างแล้วผู้พิการที่ได้รับการว่าจ้างแล้วเนี่ยจะเข้าไปทำงานในองค์กรโดยมี job coach เนี่ยทำงานอยู่คู่กันไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นในระหว่างการทำงานเนี่ยไม่ว่าจะมีงานอะไรที่ผู้พิการต้องทำเนี่ย job coach เนี่ยก็จะทำคู่ขนานกันไปด้วยคือเป็นเหมือนไม่ได้ช่วยกันทำงานนะคะแต่ว่าเหมือนช่วยสอนงานให้กับผู้พิการในระหว่างการทำงานเป็น during the job coach ไปเลยค่ะ And then the second part is we do a class. Well, we have two classes. One we call employment marketing skills, and the other one we call job club. And in those classes, we are teaching them how to interview, how to answer interview questions, how to do a resume, how to talk to your supervisor, how to get along with coworkers. I don't know how you would interpret soft skills, but behaviors on the job, basically. Okay. คุณรูเบคก้าเสริมว่าในอีกส่วนหนึ่งนอกเหนือจากการที่ job coach จะทำงานไปพร้อมกันกับผู้พิการแล้วนะคะเราก็จะมีการอบรมหรือที่เรียกว่าเป็นการ market ตัวเองอะค่ะคือทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถเป็นสินค้าที่ขายให้กับผู้ว่าจ้างได้โดยที่จะมีเรื่องของ job club ด้วยก็คือเป็นคลับที่เหมือนช่วยให้ผู้พิการเนี่ยเขียนเรซูเม่ได้รู้จักวิธีการสัมภาษณ์งานรู้จักวิธีการปฏิบัติตัวกับผู้ว่าจ้างรู้จักวิธีการปฏิบัติตัวกับผู้ร่วมงานซึ่งถือว่าเป็น soft skill นะคะซึ่งจะต่างจากสกิลของการทำงานในอาชีพนั้นๆคือเป็นการปฏิบัติโดยทั่วไปกับผู้ร่วมงานหรือผู้ว่าจ้างค่ะ And I wanted to also say that we help individuals learn how to do the job, and we also help them find the job. And so we have a jobs class while they're looking for jobs, and we also do something called community inclusion. And so Will Smith, if you would like to sort of discuss that strategy also. ค่ะเดี๋ยวคุณวิลสมิธจะอธิบายเรื่องของกลยุทธ์นะคะในการหางานนะคะเพราะว่าคุณเควินได้เสริมว่าคือไม่ได้เป็นเรื่องของการอบรมอย่างเดียวแต่ช่วยในการหางานด้วยคือเป็น job class นั่นเองเชิญคุณวิลสมิธ Hold a jobs class with participants where we learn about their personal goals and what they want to achieve. And then we talk about short-term goals and long-term goals and how we can help make a plan to achieve that. We also will look at specific job descriptions so that they can learn what is required for various jobs. โอเคคุณปิยนัทคะก็คือคุณวิวอธิบายเพิ่มเติมว่าใน job class อะค่ะซึ่งอันนี้อาจจะตอบคำถามของคุณปิยนัทก็คือว่าในกระบวนการในการหางานแล้วก็อบรมเนี่ยค่ะคือทาง job coach เนี่ยอย่างเช่นที่คุณวิลสมิธเคยทำเนี่ยคือเขาจะนั่ง
คุยกับผู้พิการแต่ละคนในเรื่องของจุดเป้าหมายหรือจุดมุ่งหมายที่ในเรื่องของอาชีพที่ผู้พิการแต่ละท่านอยากที่จะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายระยะสั้นหรือเป้าหมายระยะยาวและเมื่อผู้พิการเหล่านั้นเนี่ยอาจจะเจองานที่เขาอยากทำเนี่ยคือคุณวิล สมิธจะช่วยดูว่ารายละเอียดในการทำงานนั้นๆเนี่ยคืออะไรเช่นความคาดหวังของผู้ว่าจ้างต้องการให้ผู้พิการหรือให้คนที่ทำงานในตำแหน่งนี้ทำอะไรบ้างโดยคุณวิล สมิธเนี่ยก็คือจะช่วยอธิบายสิ่งเหล่านี้ให้ผู้พิการฟังว่ามันตรงกับเป้าหมายหรือความตั้งใจของผู้พิการท่านนั้นๆหรือไม่ค่ะมีคำถามอีกไหมคะไม่มีแล้วครับขอบคุณมากค่ะเมื่อกี้คุณปิยนัทยังhow about people with blindness blind people ใช่ค่ะ So this is Beth. I can Hi. certainly speak to that. One of the things that I will share with you is that in the United States, we have a law called the Americans with Disabilities Act, or the ADA, and that really drives disability employment here in the United States. So as long there is not a specific job identified for people who are blind. All jobs are open to all people with disabilities. The idea is you have to be able to perform the essential functions of that job, right, with or without accommodations. ค่ะก็คือคุณแบทอธิบายว่าในประเทศสหรัฐอเมริกามันจะมีกฎหมายอยู่ข้อหนึ่งนะคะเราเรียกสั้นๆว่า ADA คือ American Disability Act เป็นกฎหมายที่พยายามครอบคลุมให้ทุกบริษัทเนี่ยสามารถจ้างผู้พิการได้ไม่ว่าจะเป็นพิการในทางสายตาหรือทางอื่นๆนะคะคุณเปียวนะทีนี้เนี่ยประเด็นสำคัญของADA law เนี่ยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะหาสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการเพื่อให้สามารถทำงานในตำแหน่งนั้นๆได้อย่างเช่นอันนี้คือขอเสริมนะคะอย่างเช่นถ้าผู้พิการต้องใช้วีลแชร์ต้องนั่งรถเข็นบริษัทนั้นๆเนี่ยจะต้องมีลิฟต์หรือทางขึ้นที่จะช่วยให้ผู้พิการเนี่ยสามารถทำงานได้แต่โดยความคาดหวังของผู้ว่าจ้างอะค่ะไม่ว่าคนพิการจะพิการในทางใดก็ตามถ้าเขาสามารถที่จะปฏิบัติงานให้งานในตำแหน่งนั้นๆน่ะสำเร็จลุล่วงไปได้เขาก็ถือว่าเขาสามารถทำงานนั้นๆได้โดยไม่จำเป็นว่าเขาจะมีความผิดปกติทางใดถ้าเขาสามารถทำงานเหล่านั้นได้สำเร็จถือว่าเขามีสิทธิ์ได้รับการว่าจ้างค่ะ And so there are a number of types of accommodations that can support individuals in the workplace to be successful. A job coach, like you've talked about, is one example of an accommodation that can be helpful. I am blind. I'm legally blind, but I'm also an attorney. So again, I went to law school, and with proper accommodations and computer software, I'm able to function in that capacity. โอเคค่ะคือคุณเบสอธิบายเพิ่มเติมนะคะว่าในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกที่ ADA กฎหมาย ADA เนี่ยช่วยเนี่ยก็คือjob coach เนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งอำนวยความสะดวกที่ช่วยผู้พิการในการทำงานนะคะแล้วคุณเบสก็ยกตัวอย่างว่าตอนนี้จริงๆคุณเบสเป็นทนายด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งอำนวยความสะดวกที่ช่วยให้คุณเบสสามารถทำงานในการทำงานเป็นทนายได้ประสบความสำเร็จเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือการใช้ซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมที่จะช่วยทำให้คุณเบสเนี่ยสามารถอ่านนะคะหรือว่าสื่อสารได้ถึงแม้ว่าคุณเบสจะมองไม่เห็นนะคะเพราะฉะนั้นซอฟต์แวร์นั้นนะก็เป็นส่วนหนึ่งของการอำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการทางสายตาที่สามารถทำงานในตำแหน่งนั้นๆได้ค่ะอย่างเช่นการเป็นทนายขอบคุณครับคุณมุกพอดีมีคุณคำถามอีกคำถามหนึ่งนะครับคุณมุกครับจากคุณรุจิรัตน์สมาคมออทิสติกสามัคคีไทยนะครับถามว่ามีการจ้างงานคนพิการข้ามประเทศไหมครับมีการจ้างงานคนพิการข้ามประเทศไหมครับ There is another question
it's from the organization for autistics, people with disability, with autistic. She's asking if any organization in United States hiring people with disability from another country to work for their organization in the US. So this is Beth. What I can tell you is that many of the companies that are partners at our national level have a presence in other countries. And so I know that they seek talent all across their organizations. That I know. In terms of the sourcing of talent outside the U.S. to come and work here in the U.S., I'm not sure. Again, I know that. Again, particularly with where we've been, right? All of us with COVID and in the last, 12 to 18 months, I'm not sure how much international hiring is happening anywhere. But I know, again, in the course of my career, particularly for IT positions historically, H-1B visas, those kinds of things have been used to seek talent in the past. And would that include people with disabilities? Again, yes, if they're qualified for the positions and those avenues are open. ค่ะจากคุณรุจิรัตน์นะคะก็คือทางคุณเบสเนี่ยบอกว่าองค์กรที่คุณเบสเคยทำงานด้วยเนี่ยคือที่ประเทศสหรัฐอเมริกามีการจ้างผู้พิการจากประเทศอื่นนะคะแต่ว่าคุณเบสเนี่ยไม่ทราบว่ามันจะมีหน่วยงานที่เป็นองค์กรกลางในการจัดหาคนงานจากประเทศอื่นเนี่ยมาให้กับบริษัทในประเทศสหรัฐอเมริกาหรือเปล่าอันนี้คุณเบสไม่แน่ใจแต่จากประสบการณ์เนี่ยมีนะคะมีบริษัทหลายบริษัทโดยเฉพาะในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะที่จ้างคนจากต่างประเทศโดยเมื่อคนเหล่านั้นได้รับการว่าจ้างเนี่ยเราจะมีวีซ่าที่ในประเทศสหรัฐอเมริกาเรียกว่า H-1B คือเป็นวีซ่าที่ทางผู้ว่าจ้างหรือนายจ้างเนี่ยเป็นคนสปอนเซอร์ให้กับลูกจ้างนั้นเนี่ยสามารถมีวีซ่าเข้ามาทำงานหรือเขาเรียกว่า work permit อะค่ะเข้ามาทำงานในประเทศสหรัฐอเมริกาได้ในระหว่างที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็คือจะมีบริษัทเนี่ยเป็นคนสปอนเซอร์แต่ว่าในช่วงโควิดเนี่ยคุณเบสคิดว่าอาจจะยากนิดนึงในการที่คนจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นคนพิการหรือไม่ก็ตามเนี่ยสามารถที่จะข้ามประเทศมาทำงานเนี่ยอาจจะยากนิดนึงในช่วงโควิดค่ะ So 2 questions. One is just talking about how does a disabled person access the supports, if it's a voluntary program or if it's like a requirement linked to things like welfare and other programs, and if there's a cost involved as well. And the second question is talking about people who do need changes made to physical environments, or they may need specific equipment, or ongoing supports like translators, like for sign language and that kind of thing, where the funding comes from that. Good question. It is a voluntary service. People can't be made to come to us because they have to meet eligibility requirements. So that's why it's a voluntary service. And most of the time people call on the phone or on the website to get it referred to us. There are some costs, or mostly everything is free because the federal government pays for it. But if they need a cost service like college training or transportation, they have to be financially eligible for that. So that's the first part of her question. ที่ถามเกี่ยวกับในเรื่องของค่าใช้จ่ายอะค่ะถ้าผู้พิการเนี่ยต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของในส่วนที่จะต้องมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเช่นการเดินทางหรือการอบรมบางอย่างที่มันอาจจะไม่ได้รวมอยู่ในคอร์สหรือการช่วยเหลือที่ทางรัฐบาลเป็นคนจัดหาให้เนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายอะไรหรือเปล่าก็คือจริงๆคุณเรเบคก้าตอบว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของการเป็น
ความช่วยเหลือในจากอาสาสมัครนะคะคืออาสาสมัครเนี่ยเขาก็จะช่วยเหลือฟรีนะคะโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆต่อผู้พิการนอกจากว่าผู้พิการอาจจะต้องอย่างเช่นต้องการการขนส่งการพาไปตามที่ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะผู้พิการจำเป็นที่จะต้องผ่านการอนุมัติว่าเขาเนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่มีความต้องการความช่วยเหลือด้านการเงินอย่างเช่นอาจจะได้รายได้ไม่ถึงเกณฑ์เขาถึงจะผ่านเกณฑ์ในการที่ไม่ต้องจ่ายเงินเพื่อที่จะได้รับความช่วยเหลือเช่นการเดินทางหรือการอบรมเพื่อการสอบเข้ามหาลัยเป็นต้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ผ่านเกณฑ์ว่าเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยค่ะเขาก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายส่วนเหล่านั้นที่ไม่ได้ cover จากรัฐบาลของสหรัฐค่ะถามของคุณสรันคุณเจริญแล้วก็คุณพิสมัยนะครับขอคุณสรันก่อนครับถามมาเบื้องต้นว่าเด็กออทิสติกอายุมากกว่า20ปีแล้วแต่พูดไม่ได้อยู่ในระดับปานกลางหรือซีเวียก็คือรุนแรงในอเมริกาเนี่ยเขาจะมีการช่วยรับผู้ปกครองของเด็กคนนั้นมาทำงานแทนผู้พิการออทิสติกได้ไหมก็คือตัวเด็กเนี่ยค่อนข้างพิการรุนแรงเป็นออทิสติกแบบรุนแรงตัวในอเมริกาเนี่ยผู้ปกครองเขาจะรับในอเมริกาเนี่ยหน่วยงานเขาจะรับพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กคนนั้นมาทำงานไหมนะครับ Okay, guys, another question. They're asking about whether the organization involved in United States will consider helping parents of children with autism, with severity, autism with the extent of severe level of autism. Would they be a program that help parents of those people with disability to get jobs? This is Beth. I would just add that while there are not agencies that help parents find jobs, employers are very aware of the needs of a caregiver who is an employee with that company. And so there are companies that focus on the types of benefits that their company offers that include different therapies, right, that are beneficial to children with autism. So when they are sourcing their benefits for a company and what they're providing to their employees, the parents of children with autism are considered during that process as well. More companies are very aware of the needs of the parents and the caregivers of individuals with disabilities. ค่ะก็คือคุณเบสเสริมอะค่ะว่าจริงๆแล้วบริษัทที่เป็นผู้ว่าจ้างในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะมีการให้สวัสดิการกับผู้ปกครองของผู้พิการหรือว่ามีลูกหรือลูกหลานที่เป็นออทิซึมอะค่ะโดยสวัสดิการนั้นเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนกับการอบรมการช่วยเหลือด้านการให้คำปรึกษาให้กับพ่อแม่หรือจริงๆก็คือลูกจ้างนั่นเองแต่ว่าเขาอาจจะมีลูกที่มีความพิการนะคะแต่ว่าสวัสดิการเนี้ยก็คือจะช่วยเหลือในการดูแลหรือบำบัดทางจิตใจหรือว่าสวัสดิการอื่นๆที่จริงๆช่วยเหลือพ่อแม่ของผู้พิการได้ค่ะแต่ว่าก็คงจะต้องตอบเหมือนเดิมว่าองค์กรที่ช่วยพ่อแม่ของผู้พิการหางานเนี่ยอาจจะไม่มีอะค่ะแต่ว่ามีเรื่องของสวัสดิการมากกว่าในการกระบวนการจ้างคนพิการเนี่ยผู้ปกครองและครอบครัวหรือคนพิการเองต้องเสียค่าสมัครไหมเสียค่าบริการไหมครับถึงจะเข้าไปสู่กระบวนการจ้างงานฝึกงานอะไรทั้งหลายเป็นคำถามสั้นๆว่าเขาต้องเสียเงินไหมค่าธรรมเนียมค่าบริการครับ There's a question for you guys in terms of payment or cost to those individuals with disability in order to be enrolled or be part of this program to help them find employment. Are there any costs to them specifically? No, not for vocational rehabilitation.
it does not cost the individual anything to free service. And for Cape Fear, also not cost anything. We are paid by vocational rehabilitation. And so the individual who's receiving service doesn't have to pay us anything. ค่ะก็คุณเรเบคก้ากับคุณเควินตอบนะคะว่าจริงๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแต่ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายที่รัฐนะคะเขาจ่ายให้กับหน่วยงานต่างๆที่มาช่วยเหลือคนพิการแต่ตัวคนพิการเองไม่ต้องจ่ายตังค์ใดๆให้กับองค์กรเหล่านี้เลยในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ The money comes from the federal and state government to pay for it. ค่ะก็คือคุณบอกว่าเงินในการนำมาจ่ายบุคลากรที่ช่วยเหลือคนพิการนะคะจ่ายโดยรัฐบาลค่ะครับขอบคุณครับมีคำถามจากคุณพิสมัครครับ2คำถามครับคำถามที่1ที่ประเทศอเมริกามีกิจกรรมประชาสัมพันธ์ให้สังคมตระหนักหรือจากผู้บกพร่องทางจิตอันนี้เป็นกลุ่มของผู้บกพร่องทางจิตนะครับอย่างไรบ้างกิจกรรมอะไรบ้างทำให้คนเข้าใจหรือตระหนักถึงผู้บกพร่องทางจิตข้อ2ครับอเมริกามีกิจกรรมที่ส่งเสริมความเข้มแข็งทางจิตน่าจะช่วยพัฒนาส่งเสริมความเข้มแข็งทางจิตของผู้บกพร่องทางจิตนะครับผู้ป่วยจิตเวชอย่างไรบ้างครับ2คำถามครับคุณมุก The first question is probably related to the month of May, where we aware of people with mental health. The first question is, what are activities that actually help the public to understand or aware of the issues relating to mental health? Well, I will share, we have an agency called the Equal Employment Opportunity Commission, and that is an agency, a federal agency where individuals go when they feel they've been treated unfairly in the job place. And they just hosted an event last week and invited me to present on the importance of employers understanding how to create cultures that are open to people with disabilities, including mental health disabilities as well. Hosting events that allow individuals to share their stories on recovering, right? And the process of taking care of themselves. So I know that's a lot. I want to give you a chance to interpret that. Thank you. หนึ่งตัวอย่างนะคะที่คุณเบสอธิบายก็คือว่าในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะมันจะมีองค์กรที่เขาช่วยเหลือผู้ว่าทุกลูกจ้างค่ะไม่ใช่ผู้ว่าจ้างลูกจ้างทุกคนที่รู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมในการจ้างงานหรือการทำงานสามารถที่จะมาได้รับความช่วยเหลือหรือรีพอร์ตไปที่องค์กรนี้ได้ดังนั้นองค์กรนี้จึงเป็นหนึ่งในตัวแทนขององค์กรอื่นๆที่ช่วยเหลือคนพิการนะคะโดยการจัดเป็นอีเวนต์โดยหนึ่งในอีเวนต์นั้นเนี่ยก็คือเขาจะให้ผู้พิการในด้านต่างๆรวมไปถึงด้านจิตเวชอะค่ะมาแชร์ประสบการณ์ปัญหาที่เกิดขึ้นเพื่อให้มีการตระหนักแล้วก็เข้าใจว่าคนที่เป็นผู้พิการทางจิตเวชเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างสามารถทำอะไรได้สามารถทำอะไรไม่ได้ในงานนั้นๆที่เขาประสบปัญหาอยู่ซึ่งมันก็ทำให้คนที่เข้ามาร่วมในอีเวนต์หรือนิทรรศการเนี่ยค่ะสามารถเข้าถึงแล้วก็เข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ได้เฉพาะฝั่งของนายจ้างอย่างเดียวแต่เข้าใจลูกจ้างที่อาจจะเป็นผู้พิการหรืออาจจะไม่พิการแต่มีปัญหาทางจิตเวชนะคะมากขึ้น yes yeah. And during this event an administrative judge that works with the EEOC he's an attorney and he has had depression and anxiety for a very, very long time. He is working. He shares his story to, a group of employers
to help them understand that simply because an individual has a mental health issue does not mean they cannot work and be successful. คุณเบสเสริมอะค่ะว่าหนึ่งในเคสของคนที่มาแชร์ประสบการณ์ที่มีปัญหาเรื่องจิตเวชอะค่ะเป็นอัยการนะคะอัยการท่านนี้เขาก็แชร์ประสบการณ์ว่าเขามีปัญหาเรื่องของจิตเวชพอสมควรแต่ไม่ได้แปลว่าปัญหาเนี้ยจะเป็นการตัดสินว่าคนที่มีปัญหาเหล่านี้หรือมีปัญหาทางจิตเวชเนี่ยจะไม่สามารถประสบความสำเร็จในวิชาชีพเหล่านั้นได้ค่ะ yes ครับนี่ก็คือเป็นหนึ่งในกิจกรรมอะค่ะโอเค the second question อีกทีได้ไหมคะได้ครับเป็นในที่อเมริกาเนี่ยเขามีกิจกรรมอะไรที่ส่งเสริมหรือเสริมความเข้มแข็งของผู้บกพร่องทางจิตตัวกิจกรรมที่เสริมความเข้มแข็งของทางจิตให้กับผู้บกพร่องทางจิตใช่ Okay. In the second question, and you guys can share this, what are helps that organization involved with people, individual with mental health would do to encourage or strengthen individuals that has issue with mental health? We have compiled a community resource guide that includes a lot of local mental health service providers, crisis support lines, even supports such as housing, clothing, medication, and we, as job coaches, we share those with the individuals, especially as we identify any needs. โอเคคือคุณวิล สมิธเนี่ยมีประสบการณ์ในการทำงานกับผู้พิการทางจิตหรือมีเรื่องของจิตเวชเข้ามานะคะคุณวิลแจ้งว่าหน้าที่หนึ่งของคนที่เป็น job coach อะค่ะคือจะต้องรวบรวมรายละเอียดที่เป็นความช่วยเหลือไม่ว่าจะฉุกเฉินหรือไม่ฉุกเฉินก็ตามเนี่ยให้กับผู้พิการที่มีปัญหาเรื่องจิตเวชอาจจะมีเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ว่าถ้าเกิดคนผู้พิการมีปัญหาเรื่องนี้สามารถติดต่อไปที่ใครได้บ้างคือคุณวิวจะไม่ได้เป็นคนช่วยเหลือโดยตรงแต่จะช่วยในเรื่องของแหล่งข้อมูลนะคะไม่ว่าจะเป็นการหาข้อมูลถ้ามีปัญหาเรื่องบ้านมีปัญหาเรื่องเสื้อผ้าอาหารการกินหรือแม้แต่ต้องการคำปรึกษาต้องการยาคุณวิวเนี่ยสามารถที่จะให้แหล่งข้อมูลหรือเบอร์ติดต่อให้กับผู้ป่วยหรือว่าผู้พิการที่มีปัญหาทางจิตเวชได้ค่ะ My question is the process or methodology or the way how you follow up after the replacement of the job. I mean, you have a meeting or you calling or you visit how the organization follow our clients after the job replacement. The way how do you do? Please, thank you. คุณสมชายเดี๋ยวแปลเป็นภาษาไทยทุกคนจะได้ทราบนะคะว่าคุณสมชายถามอะไรก็คือถามคุณวิล สมิธเพราะว่าคุณวิล สมิธเนี่ยเป็น job coach มาก่อนนะคะว่าทางองค์กรเนี่ยมีการติดต่อหรือว่าเหมือนกับสอบถามหรือว่าไม่ใช่ทวงถามเหมือนว่าช่วยเหลือหลังจากที่มีการจ้างงานแล้วยังไงบ้างใช่ไหมคะกับผู้พิการที่ได้รับการจ้างงานแล้วเนี่ยมีการช่วยเหลือหลังจากที่ได้รับการจ้างงานแล้วยังไงบ้างค่ะการดูแลต่างๆ Okay, Will. Okay. So with the follow-up, what we will do is we will communicate with both the individual working and their employer, and we want to ensure that they have the supports in place to be able to work independently over time. We tend to phase out over time, but if there is an issue with the job in the future, then we try to
address it very quickly so that we can continue to provide quality supports. Just to follow up with that, like, do you normally call like after a certain period of time after the job replacement? So we typically will make weekly contact. With our services. There is typically an ending date when a case has successfully closed. However, for certain individuals, vocational rehab will ask us to provide long-term support, which is twice a month, as long as they have that job. Okay, thank you. ก็คุณวิวตอบนะคะว่าจริงๆแล้วหลังจากที่ผู้พิการได้รับการว่าจ้าง Job Coach เนี่ยจะติดตามผู้พิการโดยการโทรนะคะทุกอาทิตย์ละครั้งนะคะจนถึงจุดหนึ่งเพราะว่าทุกเคสเนี่ยจะต้องมีวันสิ้นสุดว่าโอเคผู้พิการท่านนี้ไม่ต้องการความช่วยเหลือแล้วก็อาจจะวันสิ้นสุดการให้บริการก็จะหยุดติดตามแต่มันก็จะมีบางเคสที่ทางองค์กรของ VR นะคะของทางรัฐบาลเนี่ยอาจจะแจ้งว่าผู้พิการท่านนี้ต้องการติดตามระยะยาวจาก Job Coach เพราะฉะนั้น Job Coach เนี่ยจะต้องติดตามในระยะยาวเนี่ยหลังจากที่อาจจะเริ่มจากการติดตามอาทิตย์ละครั้งอาจจะย้ายเป็นการติดตามเดือนละ2 ครั้งเพื่อเป็นการช่วยเหลือในระยะยาวสำหรับผู้พิการที่ต้องการความช่วยเหลือค่ะติดตามโดยการไปพบเลยใช่ไหมครับไปหาถึงที่เลยคุณวิลสมิธบอกว่าปกติใช้วิธีการโทรค่ะค่ะใช้วิธีการโทรแต่ว่าถ้าเกิดwell if beside calling would you be able to physically visit the client for the long-term support program? Yes, we typically do. Of course, with the pandemic, we did have to do some of these things more remotely. However, we traditionally do expect to have the in-person visits every month to ensure that everything is still going well with their job. Thank you. คุณสมชายคะก็คือถ้าช่วงที่ไม่มีโรคโควิดอะค่ะเขาก็จะไปเจอเลยอย่างประมาณเดือนละครั้ง Thank you Will Smith เราเหลือ2 คำถามนะครับขอพักไว้แค่นี้เพราะเวลาหมดแล้วนะครับก็ขอ2 คำถามที่1คุณสรัญพงษ์ถามมาครับว่าที่อเมริกาเนี่ยผู้พิการออทิซึมที่เป็นรุนแรงหรือปานกลางเนี่ยมีการทำให้เขาทำงานได้หรือไม่มีค่าใช้จ่ายหรือไม่พิการรุนแรงหรือปานกลางเราให้สามารถทำงานได้หรือไม่ค่าใช้จ่ายTwo more questions. First one asking specifically for individual with autism, if they have moderate to severe autistic symptoms, are they possibilities or helps regarding employment for them? So I will say that if they're moderate to severe, they are more difficult to place on a job, and we would have to evaluate to see whether they could even work at all. But there is a national program, or international actually, called Project Search. I'll put that in the chat, but Please. They typically will work with autistic people that are moderate to severe to help them find jobs, and we partner with them, but I'll put it in the chat. Thank you. คุณเรเบคก้าบอกนะคะว่าจริงๆมันมีหน่วยงานหนึ่งชื่อว่า Job Search นะคะเดี๋ยวคุณเรเบคก้าจะใส่ลิงก์ไปในแชทบ็อกซ์นะคะซึ่งเป็น international เป็นองค์กรที่ช่วยเหลือข้ามชาติเลยนะคะโดยเฉพาะกับผู้พิการที่เป็นออทิสติกแต่ว่าถ้าเป็นในระดับปานกลางจนถึงขั้นรุนแรงเนี่ยค่ะมันจะต้องมีการประเมินผลก่อนประเมินว่า
คนผู้พิการที่เป็นออทิสติกนั้นเนี่ยไม่ว่าจะปานกลางหรือรุนแรงเนี่ยสามารถทำงานที่เขาอยากทำได้หรือเปล่าคือจริงๆอันนี้ส่วนตัวจะขอเสริมเป็นคำตอบอะค่ะว่าจริงๆโดยหลักการของที่สหรัฐอเมริกาค่ะเขาจะไม่ใช่ว่าให้ผู้พิการไม่ว่าจะเป็นคอนดิชันไหนก็ตามทำงานอะไรก็ได้ไม่ใช่ต้องทำงานในสิ่งที่คนพิการนั้นสามารถทำได้อะค่ะและอยากทำเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่จะมีการจ้างงานโดยเฉพาะอย่างที่คุณเลเบคก้าบอกคนที่เป็นออทิซึมเนี่ยเป็นออทิสติกเนี่ยจะต้องประเมินก่อนว่าเขาสามารถทำงานในอาชีพหรือตำแหน่งนี้ได้ไหมถ้าประเมินแล้วเขาสามารถทำได้เนี่ยก็อาจจะมีการอบรมอะไรเพื่อช่วยเหลือแต่ว่าถ้าเป็นขั้นรุนแรงไม่สามารถทำงานในตำแหน่งหรืองานอย่างใดอย่างหนึ่งที่ผู้พิการคนนั้นอยากทำอะค่ะมันก็อาจจะต้องมีการช่วยเหลือในด้านอื่นอย่างเช่นคุณเควินพูดถึงคุณเรเบคก้าพูดถึง community inclusion ก็คือเป็นเรื่องของการเข้าไปเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือคนในชุมชนหรือดูทำงานด้านอื่นในชุมชนแทนอาจจะไม่เกี่ยวกับการจ้างงานโดยตรงแต่เขายังสามารถเป็นส่วนหนึ่งในสังคมได้โดยการเป็นอาสาสมัครเป็นต้นนะคะ We appreciate all resource person from the USA, Mr. Kevin Cook, Miss Rebecca Evans, Miss Beth Butler, Mr. Will Smith, and Miss Sasikan Cook Kunmuk for your excellent interpretation. Thanks to all Thai participants. Thanks to APCD team support team. So one channel we can for further collaboration, further request or question, APCD can be one of the connecting channel. So please contact to Mr. Vacharapon or Miss Supanong in when we send you invitation. There is the email address. ผมขออนุญาตแปลเลยนะครับคุณมุกนะครับพูดไทยไปด้วยเลยครับก็สำหรับผู้เข้าร่วมคนไทยก็ถ้าเรา APCD พร้อมที่จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะประสานให้นะครับก็คือมีอีเมล address ของคุณวัชรพลและก็ของคุณสุภาพนงคุณนูนู and also for America you resource person I ask Mr. Kevin could you be the link for us with America resource person สำหรับทางอเมริกาก็จะมีคุณเควินช่วยประสานให้นะครับก็